Ok Google, enciende la luz del despertador. Vale, enciendo el dispositivo despertador. Ok Google, pon el brillo del despertador al 50%. De acuerdo, haz justo el brillo en el dispositivo despertador al 50%. Ok Google, pon la luz del despertador en azul. De acuerdo, pongo el dispositivo despertador en modo azul. Ok Google, apaga la luz del despertador. Claro, apago el dispositivo despertador.